Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg na, npaj tseev ntses los yuav ci na. Cov ntses no tsis yog mus yuav na, cov ntses no mus muab los na, mus cuab los na, cuab moom los no ces tseev cia hlo los na. Npaj yuav ci lawm na. Tam sim no muab nro kiag kua txob thiab txhwm lom no tiav hlo los na. Kua txob txhwm lom, tauj dub no, qhaub xib nyob rau no na. Tag heev li na, ntxim qab tag na. Qab kov mus hab puas tau txaus, txaus txaus ntshai hoob tuaj ho. No ces lub niag kib kib na. Kib tau tau kev. Tom na. Npaj. Tom. Roj tag zog xwb. Tam sim no kib na. Pais ntses rau na. Npaj na, npaj ib pliag txiav ces nrog peb noj na, tsoom phooj tsoom ywg na. Tseem muaj ib co qee coj mus ci na. Siav vog li no na, npo kiag no na, qab tag tag na. Ib pliag rau, ib pliag rau cov no roj si tas rau. Ntxim qab kawg nkaus na. Laub rau. Hais na, thaum tiav hlo no na, ntxim qab tag tais na. Zaum no tiav hlo li no na. Ntau kawg na. Tag nkaus na. Ntau kawg na. Zaum no tiav hlo na, tsoom phooj ywg na. Tab tom tiav hlo no. Tus muaj npias ntxuag thiab na. Cov phooj ywg na. Qab kawg nkaus na. Qis na. Coob kawg na. Tseem ci ci coj rau tod thiab. Ntxim qab kawg nkaus na. Coj rau cov phooj ywg na. Qab kawg nkaus na. Ok na, tsoom phooj ywg na. Mas no los, los kwv tij, los no los peb thoob qhov ke los. Los, los, los.